Żeby nie chcieć rzucić dookoła, tak jak się umówiliśmy zresztą tutaj, i nie tylko tutaj, ale nieformalnie w tym całym naszym pięknym kraju, prawda? My, Polacy, nie narzekamy. I mamy opinię romantyków i nie narzekamy. Więc teraz, żeby nie było goryczy w ogóle, żeby było pięknie i żeby nie było w ogóle kompletnie obrazoburczo, przypominał woda z kibla, cześć wam. To teraz jakby to ująć, kurwa mać, zaśpiewamy o miłości chyba. Inwalida.